maluluak. Ina mo sui whainga e ku mau pe whaamai. Oke muai whakulawak. Ina pa ia o whawhonganga o rea whia. A vea le leo vai e whai mawhonga ka molmoli. A kai kai o le whonga whawhakua ma le ngu o Samoa i koni rei. Ua pa ia le so. Ua pa ia le maa, ua pa ia le lo, ua pa ia le mene. Awa whio ma kala mai ao Samoa. E anga whai kār pa i o kama malako wa inga. A inga fo i malako kama. Wa i o kumur pule. I kuau mala kawa i la kai marwa fonki. Sua marwa fongua sa ola msala mua. Fo mai kulangi marla ngiu sa lua. Alon mungu kele. Marko kou fale ua. E mo mua o waku ma lui puenga. O ma ua kou lesi le sila se amo kumali. A mau se awa o kako paku ki ai le rofo ma le leo le kua. A ma e a na luenga kau sala ma le mama. Kau ke leo le. A war pa ia le a wala uia. Kau ke le por kai e fongo. Kau mafa se awa fale poro. A se sua rofi e koe. Ma se fua le mo le lau. Whafkai le kua e longa rofa kungo. Ua ma whai ai o ma whakaungu winga le whamomoe pei ma whisina whai ai. Ana le ai le rofa le kua. Se mamu e le kau nguku ka ku whamomoe. E kele kai au Samoa. Ai o ua mai ar kai au whakale le lei ai Samoa. Ora kai au le silia kia. Ora kai au le korkoko. A Samoa ai le li whaora i luma sa kau. Ua mae. Ua kau. Yo kau wharwhangi. O pa ia o whai ngāo Samoa. Ele ngā whakau ni mainga. Ke Samoa li ngole ai whoki le launga. A wā o pa ia o Samoa. Ele koe sea. Pe whako pa ina aisa yoko. Ai ngumu aku whakingi kau sala. Le usonga ya kumong pule. A wā o le lako whako ai ngā kausi lea. Kau i le langi lea lei le kua. I kako wasu. A ka apen fini ali. Ke iai lea lei ka pau i langi. Kako wano lea kong. A wā ua mai vai. O ka unga ngani wa puatia kua mo maua kako ka e sisir fai. Pa ia I kama mainga inga makama. Kumua mapula I kuau mara ka wa inga le kai marga pangki. Sua marga pangua fofo mai kulang. Le lau niu masai lua. Sa ole masale au mua kamba mangua kele. Marga ko o whareula. Halo ko wang kong le ala kauke. Le alika e ma le usu whaalo alo. Leo wa fio mai ai kai fongo ma le fongo fafakua. O leo wa mai al ngal wengal kau sala ma leo manga. Hawa ua leo faso soina. Wa usi lo ko ampong. Kula skor kembali ma pareu pon. Oh, la wit pula plus kane kali.
Avale mali atua, saipua. Kapala ipu lama piano leman. Right. Nagale tua. Ya, dai pa mo meia. Ya me vai le tua. Ya, wia. Ora ipu lel ke wala. Bifika. Uang makolo kau uang kong makibal pau malalau pasavali le alu ilau apianga e kai fongo payumu. Now we finish our ceremony. We're gonna play a Samoan song. Everybody will sing. This class here is starting this year. Samoan culture. So it's the second time they've spoken there. What about a big hand for them?